Games Plus Arcade tersedia hanya di RCTI Plus Super App. Mainkan sekarang. Kenapa lo ngumpet segala? Lihat, Pur. Aku nggak ngumpet kok, Bang. Terus, lo ngapain masuk sampai gang? Salah jalan. John, alasan aja lo. Bang. Kenapa? Tuh kan ada tukang bensinnya. Alhamdulillah. Makasih ya. Sama-sama. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu dah, Bang. Iya. Tapi sorry nih ya, Bang ya. Ngomong-ngomong, saya boleh minta uang capeknya nggak nih? Uang capek? Lah iya, biasanya orang kalau habis bantuin dorong-dorong motor pasti dapat uang capek. Ini nggak gratis, Bang. Ya, saya kirain beneran nolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Sofyan nggak ngajar? Ini baru pulang, Mang Ojak. Oh. Iya. Jak, lu kagak ngopi? Wah, lo Pak Haji sigap amat nawarinnya. Iya. Kalau gue sih ngambil cepetnya aja. Iya. Saya bercanda, Pak Haji. Ya udah kopi atuh dah. Iya. Bentar ya. Ini, Bang. Makasih nih, Bang. Sama-sama. Dorong dari mana, Bang? Duh, saya lupa. Kok bisa lupa? Soalnya tadi belak-belok. Jadi saya bingung dari mana. Sekarang kan udah nggak dorong, tinggal jalan. Masya Allah. Kenapa, Bang? Saya udah lama ninggalin penumpang. Permisi. Berangkat. Jak, kopi lu, Jak. Lu udah ketemu si Jono? Udah tadi di pangkalan. Iya. Gimana? Kabarnya dia ke rumah si Pur? Emang kenapa? Iya. Katanya dia naruh makanan depan pintu rumah si Pur. Terus kabur ketakutan. Tadi dia bilang udah dikasih langsung ke Pur. Kok beritanya bisa nggak kompak begini sih? Iya. Jak, lu tanyain Jono lagi sono. Udah, si ngopi. Sampai. Mak. Dek. Lihat ibu-ibu nggak? Pakai jilbab putih, bajunya pink kembang-kembang. Tadi berdiri di sini. Enggak, Om. Halo, waalaikumsalam. Ini siapa? Masya Allah. Kenapa HP emak dipegang sama Yuli? Oh, HP emak ketinggalan. Itu. Ini emak nggak ada di sini. Gini dulu ceritanya. Tadi teh kan saya nganterin emak. Pas di jalan motor saya mogok, bensinnya habis. Terus saya suruh emak nunggu. Saya nyari bensin, Pas bensinnya udah diisi, motornya nyala. Pas saya balik lagi ke tempat nurunin emak, emaknya nggak ada. Gimana tuh? Ini juga saya bingung. Iya, Yul. Saya cari lagi. Iya. Waalaikumsalam. Berangkat. Bang, bang, tolong bang, tolong. Tolong apa? Emak hilang. Hilang gimana? Siapa yang hilang, John? Emak, Bang. Hilang di mana? Hilang di mana? Jadi tadi itu emak perginya sama Kang Tisna. Tapi barusan Kang Tisna telepon katanya emak hilang. Emang Tisnanya di mana? Emang Tisnanya di mana? Yuli juga nggak tahu. Yuli juga nggak tahu. Iya, gua udah denger. Angkat atuh. Halo, Assalamualaikum. Pur, tolongin saya, Pur. Gini, Pur. Tadi teh saya nganterin emak. Pas di jalan, motor saya mogok, Pur. Bensinnya habis. Terus saya teh keliling-keliling nyari bensin. Pas bensinnya udah diisi, motor saya nyala lagi, Pur. Pur, pas balik lagi ke tempat turunnya emak, emaknya hilang, Pur. Di kampung sebelah. Kamu kesini atuh, Pur. Iya, saya tunggu. Emak kemana tuh? Ah. Bang, ojek ya? Iya, tapi maaf, saya lagi nggak narik. Kenapa? Saya lagi nyari orang hilang. Udah Pak Haji, Iya. Lu buru-buru amat, Jak. saya mau latin si Pur, perasaan kagak enak. Iya. Udah liatin dah. Ini gorengan 2, mau kopi atuh. Ya, masih ya. Barang mau Jack? Lu ikut-ikut aja, Yan. Mau lihat si Cimot, Pak Haji. Iya. Kirim salam ya sama Cimot. Jangan main basah-basahan mulu. Kalau nggak basah nggak dapat duit dong, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Kirim salam. Kenapa, Bang Jack? Oh iya. Ya. Kenapa lo ngumpet segala? Lihat, Pur. Aku nggak ngumpet kok, Bang. Terus lo ngapain masuk sampai gang? Salah jalan. John, alasan aja lo. Assalamualaikum, Pur. Kurang keras kali Bang Ojak. Assalamualaikum, Pur. Wah, kalau begini mah positif nggak ada orangnya. Mana ya, Pak? Mungkin sedang makan. Tadi kan saya udah beliin makanan, Pak. Mungkin sedang minum. Atau sedang ada keperluan lain. Wah, saya emang nggak tahu kalau begituan. Saya lagi ngomong sama diri sendiri, Pak. Yaudah yuk, kita jalan yuk. Jalan kemana lagi Bang Ojak? Tadi katanya Pak Sofyan minta diantar ke cucian motor Cimot. Oh iya, saya lupa. Maklum dosen. Lah, justru dosen nggak boleh lupa, Pak. Loh, dosen kan selalu berpikir dengan keras. Jadi wajar kalau lupa. Emang Bang Ojak kan bukan dosen. Yaudah, terserah Pak Sofyan. Iya.